Hello students, espero que se encuentren muy bien. Hoy vamos a ver un tema muy bonito y vamos a ver de qué se trata. El tema se llama Kitchen Utensils, que es utensilios de la cocina. Y estas imágenes que nosotros vamos a ver ya ustedes la conocen, así que lo que vamos a hacer es aprendérnoslo en inglés. Vamos a aprender algunos útiles de la cocina. Presta mucha atención para que podamos aprender juntos. ¿Cuál es? Que nosotros los utilizamos y es muy necesario para poder comer. Y es la cuchara. Muy bien. Y cuchara en inglés se dice spoon. Recordemos que hay algunas palabras en inglés que se escriben de una manera, pero se pronuncian de otra. Así que cuchara se dice spoon. ¿Cuál es? A veces lo utilizamos para coger la pasta. Muy bien, es el tenedor. Y el tenedor en inglés se dice fork. Fork. Seguimos con este en nuestra casa solamente lo pueden utilizar las personas mayores, ¿cierto? Porque cuando estamos pequeños podemos tener muchos peligros. Ese es el cuchillo y el cuchillo en inglés se dice knife. Knife. Y ¿cuál creen ustedes que es? Todos lo conocemos, ¿cierto? Porque es ahí donde nos sirven el alimento para poder comer. Así que ese se llama el plato. Y el plato en inglés se llama dish. Dish. Vamos a ver qué más podemos encontrar en nuestra cocina. Encontramos ¿y cómo se llama? Que es donde nos sirven el café, el agua panela. Muy bien, se llama la taza. Y taza en inglés se dice cup. Cup. Bueno, vamos a ver cuál sigue. Donde nos sirven la leche, donde servimos nosotros el agua, el juguito. Muy bien, ese se llama vaso. Y vaso en inglés se dice glass. Glass. Seguimos con la servilleta, que la servilleta la podemos encontrar muchas veces en los restaurantes para que podamos limpiarnos después de comer. La servilleta en inglés se dice napkin. Napkin. Y por último tenemos ¿Ustedes qué creen que es? Muy bien, es el mantel, para que la mesa mantenga siempre bien bonita y limpia. Y mantel en inglés se pronuncia tablecloth. Tablecloth. Así se pronuncia mantel. Estas son algunas de las utensilios que nosotros tenemos en la casa. Les agradezco por haber visto este video y recuerden repasar en su casa para que lo podamos aprender. Que Dios los bendiga.